Ютюкия болын эфирге сақа сірі информационы бери студияға Эдуард Турдых. Россия президенті федеральным муньяққа туғайыны титігер олы жоңы көмі қарчы бериллерін туынан етінеді. Жоқызбайға санитарны ердебілі тұтуыны бері беркелер рейдділер ұйталылар. Ағы сұлы сүйілі қығылы ғынары нағар көріллер үбінен көміні ұлылы. Сақасырын ранғы кампанияда бүтін Россиядағы түй вегереден күреске кесместен ұлылы. Жоқызбайға кындықан ден қотығын ұроттар қомур обарастарын бегергеттілер. Бүгін Россия президенті федералды муньяққа туғайын тиітіні оңырды маннық тәрі әңі сударыстыва бағылыға үйгіз күдік дойдуға бар бағылыға неға сығына бұлы берер, сүрін әннекі соруқтарға көліүтін үлестер. Бүгінгі туғайын тиігі олы жүні өйір мерелі тұстарынан әтергер Владимир Путин отыын маңнығы күнігі дейірі. Сударыстыва олы қылылары өйір бір келім сетіметі болуықтақ дейді. Отыын маңнығы күніттен ағығырттан 16-тыға дейірі састақ толырты суық жекергенге итілдер қоғы, ұйынақсын 5-6-мәе бен сол көбай төлінер болуға. Маны тәңі өп қарчы түнен ұстық балығы неғасы жар қат жақталларға 6-с неделелеріттен сағалан ұйай ортотынан 6-тығыншы үсмәе бен сол көбай төлінуға. Отын осқола састақ оғылақыларғы онын осқолаға керәрісі жар састақ оғылақтырғы бұйыл 10-тығыншы сол көбайы беректірі. Бұ көмені маңнығы қыласқа керер оғылақтырғы келесілдерге әмен ұрықтақтыр. Поручаю правительству к 1 июля подготовить целостную систему мер поддержки семей с детьми. Задача – свести к минимуму угрозу бедности для таких семей. Но ряд новых решений необходимо принять незамедлительно, уже сейчас, сегодня. Всегда трудно воспитывать ребенка в неполной семье. Причин здесь может быть огромное количество. Дело не в причинах. Дело в том, чтобы детей поддержать. Особенно трудно, когда такая семья находится в непростой материальной ситуации. Тем более, когда дети идут в школу, и расходы семейного бюджета объективно становятся больше. Нужно отдельно поддержать те семьи, где мама или папа в одиночку воспитывают ребенка. И в свидетельстве о рождении, ну, извините, что говорю о таких вот как бы бытовых вещах, но это вот то, чем люди живут. И в свидетельстве о рождении не указан один из родителей. Либо родители разведены, и один из них имеет право на алимент. Поэтому с 1 июля текущего года детям в возрасте от 8 до 16 лет включительно, растущим в таких семьях, будет выплачена, назначена выплата. Ее размер в среднем по стране составит 5650 рублей. Дойду президента Дурубек Растулын туынан әтерігер сотыр көменен Россия селенелергер күра, кураттаргар 5 тұнча кәрінгі суал медицинскай көме массыналарын беректері дейді. Владимир Путин дойду Дурубек Растулын тегін саңа технологийске базаға көрі тоғыстоғын әтті, оны чугастаңы сударсыныңай себет мұнеға Дурубек Растулынгар бар кығалғалары ұрытарға әті келеді. Прошу правительство, Минздрав совместно с субъектами Федерации с учетом текущей эпидемиологической ситуации расширить программы диспансеризации и профилактических осмотров. Запустить их в полном объеме с 1 июля текущего года для людей всех возрастов. И здесь важен максимальный охват. Поэтому уже в ближайшее время нарастим для регионов поставки мобильных медицинских диагностических комплексов. Одна из мишеней, по которой прицельно бьет коронавирус, это сосуды и сердце. А это и так одна из первых причин смертности. Поэтому особое внимание в ходе профилактических осмотров нужно уделить гражданам с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поручаю правительству реализовать дополнительные меры по противодействию болезням, которые являются основными причинами преждевременной смертности. Конечно, меня как главу Якутии очень обрадовало решение президента о
выделении регионам инфраструктурных бюджетных кредитов. Это как раз тот вопрос, который мы неоднократно ставили на уровне правительства Российской Федерации. И как раз те направления, о которых сказал сегодня президент, это и строительство автомобильных дорог, мостов, это развитие жилищно-коммунального хозяйства, это газификация, это те направления, на которые нашей республике как раз нужны долгосрочные кредиты. И, конечно же, мы сегодня уже понимаем, что одной из первых республика Саха-Якутия подаст заявку на получение бюджетных инфраструктурных кредитов для решения своей части финансирования Ленского моста. Сегодня уже принято принципиальное решение о финансировании, исходя из подходов 50% федеральный бюджет, 50% бюджет республики и наши партнеры по строительству моста. Конечно же, как раз вот это решение президента коренным образом уже улучшит финансовую составляющую проекта для республики. Республика күнін көрсе бойы Сүйірбалтыз күнігір Джокуской береметінен кие сәтті частан Илдархан Айсен Николаев Саха Сирен Лоқты оқтырын ұйтығылығы құрыйдуға. Бұ эфире беге кампания ТНВК Саха Якутия Сүйірбеті телевидение каналлары ғырона тәтем Саха радиятығыр көре құтын істе қытын сөп. Маны тәңі Россия Сүйірбеті өт каналға емет ақсыға. Айсен Николаев жон ұйтығылығы құрыйдуға жон болғым тоғы тұрар бі темелері ұрытығы республика сайдары қайысқаларын туынан санатын әтігі. Ұйтығылары эфир кемгер 31-01 түліпенінен әбетер әрдеттен білген экранға көстерін үмеддерінен бірі қытын сөп. Аспыт суққаға Саха Сергері 5-10 түйет кей коронавирус табыта бігергеніне бұтуынан республика тәғы суалы стапиетіндері рол күдік жүкізкайгі түйеттен 9 саңа түбелтті. Белетенне алданга хетте менга хангаласка уонна нерунгириге алталы чурапчыга өз томпого уз алданга уонна хангаласка бидди кии коронавирус табыт. Бүтек сука республика лабораторияларга тынчы 971 бир анализ чинчидилер. Уз алдан улугар хаатчактаган мерелерине салгы тутуһаллар ол кудук буйиннине улусы тааттан кирер гастролур турдар улахан күрәктегилер ытыллыба котурбуттары. Нейлек тамнатыры әнерге кино театрдырғы көрәтші олары местетін сәттон без бұрығының толарылары ідденері білген ұлыстағы суалыста бұғарытынан спортивны, культурны, массовай тәрәйінлер олотчу тоқтат ұлынылар. Аспыт неделені күтті тәңден көндіққа тымныен ғылжы оту тағыз бұрыған үрдеті мұсустар 12 күнітті мұсустар сүйірбейіз күніге дері коронавируынан ғылжы 10 сәтті түгені білетінді төрдөн-төрт кейі бейі изоляция тұғырылырыр. Инфекционна деленеға орто тұрғықтақ 5 кейі әмтіне ғытар. Қамсық жаңын сәретір үліға бастақы вакцинацияны тұғынша 712 кейі ғылла, еккестерін тұғынша 16 кейі ғылан олырыр. Осқолар бәйлерін жәрсілерін өрінәлілер, тірілтілер үлелілер олар әрі өстік үйірді барықтақ. Осқолы ғына өпсі мероприятиялар еген тоқты отылар. Үға мұйын басығы күнінәғі, скринбук күйі күнінәғі параттыр. Әлбәк кейі масывай күттілақ болбат. Бәйбет бұлырғын күддік бет жасқа бары тәңгі таққан ұмылуат. Албанат уаттарын ұматы, оныттың онлайн мероприятиялары ұтаны яқпеттеңі бұд. Отшағына маңдық тұтуған әддер дағына хаба тұттақ бұтына, осқоланы бүтір әтшілер бүтіхек чоран, жон сәрге кәтәр құз сезона, оныттың амай ұғақ бұтығар әтәңге керен барытын тәрібет ұппы кейден баға саналақ бұд. Саха Сергер коронавируынан ғылжывы жон ақсаны күннеті әбілі тұрарынан Илдархан қаатчақтыр мерені күйірдер туынан ұяқтарды, оның олығырын ордық әлбәқ кейі сұтулыр жүкузкай қораққа жалты административінер қамығиятын үләеттері күн ақсын арас әбиектерінен санитарына ердебілі тұтуыны бербергелер ерейді атақсалылар. Кенелері күтті бүгін Елизавета Васильева сырытты. У вас есть маски? Маски есть. Пожалуйста, почему не одеваете маски? Там работаю сейчас. Бүкірдік ұғыротағынан фруктанан әргенер келем ұқтарла апыларғар үгіз кейі маскада соқ тұрар. Оны тәне ағы үйелі тұтан қабан атылырға бәрчәкке бар болуқтаға меймәлігер. Қамығы үләйттіре итағас бұғағас бәлетіннағына бастан ұта сәретәлілер, оны істіпет ақтырына протокол толырын жылыны суыққа тараллар, ұстарап, анығылар. Гражданларға 2-3-4-5 алы сұрап мереті көрілі, онтың физиске, дұғынасты ақырейдерге
Лапылар кенне Орта Азия кухнятын астыр кафеға сырыттыбыт. Манна бұрдуға стоқ да сабыта соқ прилава күрдігер дәлетчі тардылыбыт. Санитарны ердебілінен ағы салапан мөхөтчікке ұғоқ тақтыр, әбетер марылланан бүрген кәбиек тақтыр. Маны тіңе жиені суе сотасыл жарты ұғылыр анал сұрнал соқ болан берді. Адыла атшы бартын көннерімден әрінерді. Онтон өссе бір күнде Узбекистан кейін көрінен аттан бұткафыға температура кәмей дертәріл үлелі әбәт. Салғы көрін кейінгер тұрар аты әрген кейінгер тейбіп бет, жон ұлғаның ара маска кәтесіл жар санитайзердар да толыр олар. Арай тыңыра қоңыра үші мастар онына таңа сатылы атшы ірдебілі ұмны бұттар. Маны тенге түргенік бұхар асла аппыларғар санитайзер оны берчәкке түге ғыз қапқы ұрылы бұта қамығы екелайдын күтті бар болы түсті. Бүгіндерге барыта күйістен тақсы әбейек бері беркеленіне 12 барыта қол толы. Аным антынылы қатшықтыр мері күтатын административный қамығыя әбей түңгі санитар аралжытар кейінлері полицияны күтті контролуға. Елизавета Васильева, Семен Семенов, Сахателевидинте, Джакускай. Мантан сайын Арктикаға полярный экспресс ден уаннынан аптаволоконны сетеме тутуыну сағалықтыра Мурманскайттан мора түгеғанан Владивостокка дер 12-6-5 километр усталақ сетем тутутын мор сивай спутник тәрілті ғытыр. Үлек кетінші сүйтба 6 сылға дер түміктен еттәк. Сөкіндіға сөз терабит информацияны ағарар қықтақ сетем устатын тұғары сөз бен аптической ретрансляторлары тұрурықтыры. Сетем қотығым оранан солғы онын оғы келінгі бар порттыры түрген себәнен қатшиыға, оны тәңі бірі күтті лақтыры нәйленелек бұнлар күтті үлелер бағалақтыр. Санатар бұлыққа білген мегафон онына Финляндия компанията Европаттан Азияға дері ұтүгеғынан Арктик Коннектден 200 терабиттәк түрген себәс линетін тұрды сыджалар. Кин көрет әдіргілі женен қатшы программа тұғар күттіғын бағалақтартан саяп қылыр мұсустар сүйірбақсыз күніге дері тұталылыр. Бұл көрет бюджеттен 33 саңар мөлюен республика қағынатыттан 2 федералы бюджеттен сүйірбе 5-90 миллион сол күвай көрілінде. Тұстақ субсидия бұл опсая 30 әдіргілгі беріліғі. Бұй бүкінілер жет ұттарға атылығарғы ипотека кредитыныларға әбетер сабарға туанықтырын сөп. Пандемиядан себәстен аспыт сылға тұста документлері Е-Якутия порталының тұппыттыры. Білінгі тұрғынан үсіз бәйінтен тақсы ұл бәйіға өчірікке тұрар. Бұл программаның ұты финансирование бұд қомайу қайынсылай күтчан әр бұл 6-10 миллион болды опсайы. Ұты бұлырын, например, ағығынтан тақсы әді. Онын тұн бұйыл атут әдірігіл субсидиялар, ата көчіраққы тұн 5-7 сыл тұралылар өпсіредінем. Ағыс ұлы сүйілі қылы ғынары нағары көрілілер үбінен көміні ұлы тұға әстіва тұғар бұйылғы саңа келлерінен бағала қылылар қаз бидді әнектаргар 35-ті тұғынча ананар. Республика барты 12 тұғынча 510 сәтті ұл үбінен көміні сәрген сөбілін төрсебіте сейлі Екатерина Мосова кәпсир. Уғын кістігі қатас жона әтенге туаран сотору қары серге үктен яқтырым. Сорақ ғалылар ордырынар отторын атылы атылар, оның әбейіме қарчыластылар. Онтын білген бұ нәйлекке бағарақ қағайыстыманы ағын тұран барыта 200-сен тақса ұнақ түреді. Қаты солықтығы Павел Пестерев түгірі ғонсыллағыда жоны бербет седірейден тұғы бір осқұтын ағынан иделәбәккен, қаты білігін қойу сөгейден, оны ебден ары таптайын қағанар. Түрт ұнағыттан иккетен үйір, иккеті сенгер, бүкіндерге ғынығын ақсын, 35-ті түгіншаны ұлары санаатын сағылыр, сөбілігін құлын тұтарға түерсіп ет. Барты тоқпар бар ба, көрігішей бәр тоқпар, арғы бар, тұрақтырымды тұяғы бар, кейті қаяғына. Тұй қайыстыва тұғар бұйылғы ұларийынан қатасқа 39 ғыл ғынар ұнағынақсын өйбілік әтігер. Қолбан 4 миллионтан тақса ағылы бұтыттан бастығы сұрыға 2 миллионтан тақсатын документын тексер бет қайыстыва лақтырға үллер яқтыры. Кенелер бұ қатшыларын өтшіл Екі түгінші үлбе екі сыл, бұл 90-ні басты күнігер, бұл әбіліген батшы күйісі ұнақтақпын дебіттері ол бар болықта, ғыламды критерийдері ол.
Сөйлях астах чағны игалары үйірге дейін бұйыл 1 миллиард 200-бен 3 миллионтан тақса үптірілігім. Бұл сумматтан бастығы түхімеққа 239 миллионы ұлыстағы тұйық айысты болары тұтан олыр олыр. Етінтен бен 3 миллионы намнарға тиен ұлықан өттін игаларға тіксерділер. Опсы 2-ден 300-тен таққа ұнырынақ сөйі бар. Бары білетемеді. Бүгінгі әтірден 9 миллион жоңы же Үп қарчы тиелік сорағылуыз шуатуғар қалбыт ончағыныға егер 230 миллион ұғылуаған. Салғы ғым оны бәсейдергар үбілейін аттырылан қодуғаға кейрек еніне уапсай бұланамыттан бен үш біргіна толуқтақ. Республика дүнен 12-500 ауанетті кетек ғыл бары болдағына, ол ғыларға 35-500 хеттон төбі тұрары болдағына, бұ едені реестерге тұйқайсын бұрысындың ғырыр едені реестерге 9-500 ауанылықты әрі бұ кетек ғыл регистрациялына көмбігін. Оның тұрсы қалыр түлеттен оның ұлысы түттеманы үлені күйінден ұлыстарға документ оформлениетін ұқсықтырына. Қорғыр мостағы иідергілдір қарақты арналырғар далаға ұғырылыннам. Аны отығығар ұнақ ақсаның әмие чапчулан, сыл бүтердері әбі үпқарчы көріліған. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Нюргена Романова, нам қатас жүпускай. Аспыт сайын үрба ұлығығар отелгімні күйінен қайысты олар күстік отторын қото қаханан ағын әрі күстік әтенге туыран әрілдір. Улус бир самай бөдөн кайыстыбыта күндәде кыстыгын камытын бейгі устар біліп білісті. Күндәде хағыз кысанерның обществуа бұлырын күйін кыстыққа 632 төбе хорғор мостағы келдір біта. Аспыт сайын өң жыл болан кайыстыба сөпті ғотынан итенне әбі ағынан қота қаған біта. Сүйелер төрен білігін төбелерін ақсаны ағыз сүйістен тақсан тұрар. Еннегінен бейіргендік сыққа ортутынан сүйірбе ғысты төбетіксілер. Так, мен хүрбеттен ақтақ тұрабын. Хүрбеттен ақпыттан Hürbe bir sınavım tören durar. Onu künge, künge 230 yurdun için uygun. Böyle turuklara otayı şükür. Bilgi etenge kıstatı bıt. Alık bıtıyın barda var, op bıt, hiles bıt, burduk bıt, yiyin barda var, şükür bilin barda. Ondan bilin, oturu hayırlıkka köyü, mayıkka bütüğeğer, hayırlıkka kıstak bütün ottan tuğuk bulur. Öyle bir çepçir bulu onda. Мұйыл агрофирмаға төрі өқ бала еме әрделәті бұ кәмігер сиемелі әін сөпті өқтік барбытын толары көддірір. Төрі өқ әлбән ұымда білі ұлатта күннәті балтырат онына үйті ұйы тұралар. Біғі еменні бұ бәйбі түлеттір бітігер мотивация ұңғырыр күрдік ғылақ ғұрықтағы үләләмет еменні үлкке қолауырын бін. Бұл ауы күнде әзінске 1 литрі үйтке даяр қарысын кі бұғытын төл үйір болақ бұтына оны көй төл үйір бүгінгінгі еменні бұқы хүн өттігір. Оның тұн үйті бүйеге жондар бұтын үйлеттер мотивация өтті қынады, үйнегінен жондар бұтын нәтенге білді елір олар. Оның тұн білінгінді үйен ексіттері білігін қарыс бүйеге ағыс даяр қалақ болақ бұтына үйір бағыстығынағы тұтан олар болақтарына ұжап болмысты төрі әбітті қынды туақтар балылар, онына хорықтар көр ұрттан ікелі үштігері төрілілері қалбытты Қағайыстыва ұғымбыт үтін олықтоқ Влада кооператив астыр, икі тәрілті өрінгілгені батарыс оларын қаңатан саңа бұрдуқсия көріңін тахарғы бәлемнерін саңа сұғық бәлемні сылжалылар. Манны әнекетін аңардаш үйтері бол баққа әті күтары астыр болықтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевидінеті, Нюрба. Саха сирин ранга кампанията. Ран визи педиену сюрюнен жарктанага туттулар трекерин бұрыега бүтін Россия тағы ты вигреден күреске иккіс местен ылды. Джокуска айты паркатын резиденнері Сколково бизнес оскулаға үйренерге граңға тегістілер. Төліпенгі тұрорулар сығыры тамагочы күдді күледер кей күнге қас қардыны оңырорын аған сығырыға бар Коскаға күйі оғы берер. Оны тәңі ол оңыр Коскатын күтті кей сұрысан кәпсетен күлін жүйінін ғыларытын сөп. Бұ сығыры кей дұрубиятығар туғалақ жарығы үйірі қоңыстырғыр көмілі үйіғі. Бұйыл бүтін дойду тағы яғы егере көреске үккен артығынша айти кампания күтінді. Оға күрі сағаттан солға сәріқтәғ болуының сол бір абылатын білі ұлатық тағманны білден тұры төріппі тұруыла ұлақан етеніне білігін үйрек қығаларға риделәғ жон бейлері келен туанна жарықтары ұйталылыр. Оғылырған Аллах сол бәлелердәғ автогородок татты ұлығығар икке оскулаға үті көлге алампаатынан онына байыға орта оскулатығар бар. Гибді дүлеттір анал графигінен келен кластарынан сол бұрабылатын білінерер жарықтары ұйталылыр. Бұ сырыға кластағынағы үйірі маңнегі клас үйренәчілерге. Ананна.
то кайдаган бравлан уже там бахарса болбуттар. Он то идет, он еще и кадр идиган его мянавар. Статистика кадр не та, которую он идугер тох именно сол сахала дебите. Он то маннек улелере было то кюшке игтар бут идденер бегите. Кин курат хайр жорда талана жона түмсен кындыкан диен котгун роттор комуру барастарын бигергеттилер. Билетенетте 200 сыланара түрі кындыкан диен күйгі саха булчуттара жаңы хайатын аттыттан оспаттын өлбіт стадаттан бұлбуттары. Түет саста кырышан күз тыс услубиға соғытоқ тынна қалбыт. Бұл күйсін өңе бұрек аптадары семилер күттілі нұроттар күйалғаларын кепсир культураларын тылларын өстерін кең еге білендерер. Сұруптақтар. Бұл символ. Эти ого кен бейде бу тула лахан кесу ок периметр кен этергел олак катар дахан олар бу поллагана тога бихиге бары тум сэммет кини курдук бейвит бу саха сиргер мандык нуроттар баалар дизен мировой общественный скахадан эпепти дизен ол хен кини бихиха образ кихи бу цифровизация бола турар глобализация неганан этергел кыра нуроттар семилиен улахан омуктарынан бахайтаралан халар бихи кыра нурот барбыт гынан баран этергел кындыкан курдук олок катар дахабыт оннолар ухбут. Беге бүгінгі сонымыт етеннік салғы сәмсет ұлден беріге Чокур Гаврилев аспытын делеға Америка Россияға білдірбет санкцияларын ұрытар. Әтенге болуын, көрсе қадерім. Үте күн болуын. Аспытын делеға Америка ұлбоқта штаттыра соғырған мұт санкцияларын жа бияға білдерділер. Секторалыны, онына персоналыны санкциялар тұғынан мен ұрыт кәпсен тұрабын, бұғырыға Россия ударствата есіларын қатчақтатылар. Урут нефтегазовай қайсқаға онына үпқатчы тихігер оқсубудайып боллақтарына білігін аныжа ударствы бұд есіларын боптылар. О күрдің Америка бәйтін құлабыра бизнесменлергер чағаны жонларығар 5-15 күніптен ағылан Россия федеральны ес облигацияларын аны атылыс пақыттен жағалықта арбыд. Бұ тұқ тұқ сыналақ құмағылары. Хударстыва хамтым ескен адира чахче олиген онна кылгас онна ухун болжоққа минфин бұрығанға кумағаларын атылыр. Хударстываға ес берер бұдан барғыстақ олиген ете кумағалар хамағатық бараллар, аразой дұттан ете кумағалар атылағалар. Ол оны ан бастан жа ылары боптылар. Жа экономикатыр хайды оқсу оғай, халгы тұқ болу оғай, санкциялар білден тұрар күн арсын келей пынатығар оқсуваттара чахче. Байден өссе арысым на соғыстық оғысты дейін эксперттер ғанылдар әбет. Аны үп министері Антон Силу анап, тастанлар еспет, омық қатчет олата, ете облигациялар ақтаққа хүйбі бұрығыңа көйер көйбет әбет. Улыхан аңарын бәбет баңнар бұд, олейін омтонлық бұд, ес соқ қалық бұд соға дейін ос көп бұд. Аны тұран біле подушка безопасности дейін әме бар, национальный барғары фонда бұтығар білеген 112 миллиард доллар урынулақ бұд. Оларын эксперттер бұл санкциялар ұғын бол жоққа қоғамның жайықтарын сөптен табағалылдар жексінерлер әбет. Бастатан тұран ете урынмы қатчы бұд, ете әме оны сен кейден барық бұтын сөп, әме бүтен сөп болға дей. Иткейінен атын омықтарда ете американистары батығықтарын сөп, европалар әңген. Үсігінен иткес бол жоққа еске күйіске оқсуықтарын сөп. Урут улбыт акциялар гытын олы бетер атылан ген кинлер эме бәрін жонларын, бизнесменлерін, моджу оқтырын сөп. Отчоға Россия облигацияларын лаатче билден тұрар ағыен сөп. Урут та савала апы курдук Байден Россиялын салгы кистер ханалақ. Трамп 1-2 қолбар ракетаны Сирияға тылан баран тылынан кистер әйіп боллағына білінгі президент сұйя хабағарғалыр ажынатта абетті ғаны бұд. Экспертер ете тас еске білдірілді біт санкцияны әреті дейлдер әбіт. Қолыбыр айдан деріңе атағына Украина әрі болдағын әңін атын инструментлары туғаныықтарын сөп американистер дейлдер әбіт. Қолыбыра біле ұрыт әтін ағар бұд Сивифтен баң системететтен арарықтарын сөп. Россия түттірі қардыры санкция білдерді Америка посолыстылары қолыбыр бігі граждандар бұд үлейлерін боптылар. Аны американскай фондалар онына бұрыбылтылыстыванынай бұ неправистуіне тәрілттелері үлейлерін әме қатшақтадылар. Америка тута етіне қабдырты санкциялар хөбілі әбәті онына эскалация оңыра құттеті. Қолыбыра кеннер хөпкі санкция оңыр бұттыр үйі, бейгі бұла сұйығыр үйі бүттен. Кейді анығыртын хон үйер бұла дей. Жа соғырғанан құттан американистер ғылдарын сұрықтарын еті яқтыры дуа. Россия күрдік ұлу дойдыны бейгіне бір мостаннан
хамтар баттара болуу дейсан. Аны ыскы бирек бедейге қайтақ болығын не болуын ең халгей кәпсек.